Guyyaa qiyaamaa rabbiin nama lama ibidda keessaa baaseeti qormaata itti naqa. Ni jedhaan rabbiin guddaan guddinni isaa ol ta'e deemaatii ibiddatti dacha'aa jedhaan. Tokko ni fiige ibiddatti deebi'uuf, kun ammootu inuma dhaabbata. Hin sochoone akka dhaabbatu irraa. Ka fiige san maaltu si ariifachiise azaaba kiyyatti jedhaan rabbiin guddaan. Yaa Rabbi tuniyatti si didee akiratti sin diduufi jedhaan. Rabbiin ka dhaabatatti hafe saniin illee si hoo maaltu si dhaabe maaliif ibiddatti hin deebine jedhaan. Yaa Rabbi rahmata kee eeggachuuf dhaabbadha jedhaan. Rabbiin obboleessa kee fudhadhu jannata seenaa jedhaan. Jannanni nuuf uumamte ta'uudhaaf Rabbitti deebii nu barbaachifti malee.